Уӕ изӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абоны эфиры. Цӕрӕнуатыл чи тыхсы, уыдон нымӕц базоныны тыххӕй ногӕй регистраци цӕуынц сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ рады чи лӕууы, уыдон. Къуырийы ӕмгъуыдмӕ ивд ӕрцӕудзӕн отелы бӕстыхайы агъуыст. Уый уыд ӕвзӕр уавӕры. Цхинвалы фӕндзӕм хатт уагъд ӕрцыд Гобозты Валерийы мемориал шахматтӕй. Ыстӕсӕм апрелы Гуыбаты фсымӕрты уынджы хӕдзӕрттӕй иуы ссардтой 32 аздзыд нӕлгоймаг ӕмӕ 34 аздзыд сылгоймаджы мӕрдон буӕрттӕ. Ацы факты фӕдыл Генералон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управлени уголовон хъуыддаг бакодта Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 105-ӕм статьяйы дыккӕгӕм хайы пункт А-мӕ гӕсгӕ, ома дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр адӕймаджы амарыны фӕдыл. Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы фӕдагурӕг Харебаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕстӕсӕм апрелы Цхинвалы Гуыбаты фсымӕрты уынгыл цӕрӕн хӕдзӕртты фатертӕй сӕ иуы ссардӕуыд дыууӕ адӕймаджы мӕрдон буары. 18 апреля 2021 года в городе Цхинвал по адресу улица Братьев Губаевых, 61, квартира 51 были обнаружены трупы Кочиева Суслана Алановича 1989 года рождения с телесными повреждениями в виде огнестрельного ранения в область головы и Туаевой Арины Хватисовны, 1987 года рождения, с телесными повреждениями в виде огнестрельного ранения в области головы. Рядом с трупами в комнате было обнаружено огнестрельное оружие по внешним признакам, схожее с пистолетом системы Макарова и две стрелянные гильзы. В тот же день Следственным управлением Генеральной прокуратуры Республики Южная Осетия по данному факту было возбуждено уголовное дело по признакам преступлений, предусмотренных частью 1 статьей 222 незаконное хранение, ношение огнестрельного оружия и пунктом А частью 2 статьей 105 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть убийство двух или более лиц. Фӕдагурӕн управлени ма ноджы бакодта иу хъуыддаг уыцы бон ма авд сахат ӕмӕ дыууӕ минутыл Царзы микрорайоны Викторияйы хӕрӕндонмӕ ӕввахс фӕсвӕд бынаты ссардӕуыд не мбӕстаг 34 аздзыд лӕппулӕджы. Йӕ сӕр уыд ӕхст, афтӕмӕй. Ныр уӕззау уавӕры ис сыхаг бӕстӕйы медицинон уагдоны. Фӕдагурӕн хады развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дыууӕ нӕлгоймагмӕ сылгоймаджы сӕрыл рацыд дзырд. Расследованием данного уголовного дела занимается следственная группа в составе нескольких следователей и Следственного управления Генеральной прокуратуры Республики Южная Осетия. В настоящее время прорабатывается несколько версий данного преступления. Харебаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ фыдракӕнды уавӕртӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд цӕуы къорд экспертизӕйы, уыдон нымӕцы тӕрхондонон медицинон экспертизӕ дӕр. Фӕдагурӕн архайдтытӕ ӕмӕ оперативон мадзӕлтты нысан у фыдракӕнды уавӕртӕ рабӕрӕг кӕнын. Бязырты Стелла, Хъоцты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы коронавирусыл баст уавӕр у стабилон. Уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕгӕн фехъусын кодтой бирӕпрофилон медицинон центры. Ацы вирусӕй республикӕйы рынчынты нымӕц бирӕ нӕу, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ дохтыртӕ хатынц, цӕмӕй цалынмӕ нӕ республикӕмӕ вакцинӕ ӕрхӕццӕ уа, уӕдмӕ дарой маскӕтӕ. Коронавирусыл баст уавӕр Хуссар Ирыстоны у стабилон, фехъусын кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыр Быценты Индира. Фӕстаг ӕрдӕг азмӕ абаргӕ стационары ис иууыл цъусдӕр рынчынтӕ. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм статистикӕ оптимистон хъуыдыйыл ӕфтауы адӕмы, фӕлӕ цалынмӕ иунӕг рынчын дӕр уа, уӕдмӕ дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. В настоящее время в ковидной зоне находится 8 пациентов, а в ближайшие 2 часа выписываются еще двое, то есть у нас остается шестеро пациентов. Это, конечно, очень хорошая цифра, однако нужно сказать, что за последние 10 дней у нас был небольшой подъем заболеваемости. Было где-то около 16-14 человек в ковидной зоне. И за эти 10 дней мы пролечили всех, слава богу, больше госпитализации не было. И сейчас мы остановились на цифре 6. Ленингоры районы дӕр уавӕр кӕны стабилондӕр, ӕхгӕд сты скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ, не мбӕлы иу рӕттӕм ӕмбырд кӕнын дӕр. Дохтыр уынаффӕ кӕны, зӕгъгӕ, цалынмӕ республикӕ вакцинӕ ифтонг ӕрцӕуа, уӕдмӕ маскӕтӕ дарын кӕй хъӕуы. Если судить по Российской Федерации, они, прогнозировав третью волну, ну, как-то в реальной ситуации этой третьей волны у них так и не наступило. Были только эпизодические подъемы заболеваемости по регионам. Мы тоже прогнозировали вторую волну, но если она даже и была, то только вот то, что я вам рассказала, где-то 16-14 человек после марта, вот после марта, апрель месяц, и то небольшой промежуток времени, 2 недели. Поэтому с прогнозами на летнее время мы немного оптимистичны. Но это, конечно, не значит, что мы должны полностью себя, так сказать, больше не контролировать, там, не мыть руки или в общественных местах появляться без масок. Вакцина, которую мы ждем в скором времени, сделает свое дело, но хотя бы до вакцинации масочный режим нужно соблюдать. Уымӕй уӕлдай ма ныры онг дӕр йӕ куыст кӕны гуырӕн хӕдзары зӕронд бӕстыхайы пункт дӕр. Уырдӕм чи ӕрбахаты, уыдон нымӕц дӕр бӕрӕг фӕкъаддӕр. Кусдзӕн, цалынмӕ коронавирусӕй республикӕйы иунӕг рынчын дӕр уа, уӕдмӕ. Фадыгон дохтыры бавдыстмӕ гӕсгӕ ма сывӕллӕтты рынчындоны гӕнӕн ис ПЦР-тестытӕ раттын дӕр. Там можно протестироваться у нас, и там же вам дают направление на госпитализацию. Это исключая те случаи, когда экстренная скорая помощь, да, привозит больных, мы их тоже тестируем в экстренном порядке и уже разбираемся, куда кого, кого в инфекционное отделение, если это подозрение на ковид. Есть у нас сейчас просто пневмонии, не ковидные, тогда мы их оставляем в стационаре. То есть маршрутизация такая же, как и в октябре во время вспышки. Ковидӕй рынчынты нымӕц Уӕрӕсейы къаддӕр кӕнын райдайдзӕн июны мӕйы. Коллективон иммунитет ӕмӕ вирус кӕй фӕлӕмӕгъдӕр, уымӕ гӕсгӕ. Коронавирусы ныхмӕ Уӕрӕсейы массон вакцинаци райдыдта ӕстӕсӕм январы. Регистрацигонд ӕрцыд, цы ӕртӕ вакцинӕ ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иуӕй ӕввахс рӕстӕджы ифтонг ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстон дӕр. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Йӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй рады чи лӕууы, уыдон ногӕй цӕуынц регистрацигонд. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы Цхинвалы администрацимӕ бахатын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документты номхыгъд мыхуыргонд ӕрцыд администрацийы сайтыл дӕр. Дарддӕр дӕр ногӕй регистрацигонд цӕуынц йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ. Радылӕуджыты иумиаг нымӕцӕй ома 2 000 бинонтӕй фылдӕр, ныронг сӕ документтӕ ногӕй бацӕттӕ кодтой ӕрмӕстдӕр 700-йы. Афтӕмӕй та документтӕ бадӕттыны рӕстӕг кӕронмӕ бахӕццӕ кӕны. Убедительная просьба администрации города Цхинвал всех, кто стоят в очереди на получение жилплощади, и всем, кому нужно обновить документы на регистрацию, еще раз повторяю, убедительная просьба сделать это вовремя, так как до конца перерегистрации осталось всего лишь около 2 недель. И хочу вам привести следующие цифры. Из 2000 с чем-то стоящих в очереди на получение жилья перерегистрацию прошли около 700 семей. Вы должны понять, что сроки указаны четкие. Ногӕй регистраци скӕныны нысан у, цӕмӕй фӕбӕрӕг уа, цӕрӕнуӕттӕ кӕмӕн нӕй, уыдон нымӕц базонын. Для чего нужна перерегистрация? Есть люди, которые покинули пределы республики, есть семьи, где есть прибавление и так далее, и так далее. Поэтому обязательно нужно обновить все документы. Ногӕй регистраци скӕныны тыххӕй ӕмбӕстӕгтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Цхинвалы горӕты администрацийы приватизацийы, хыгъды ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ арыны хайадмӕ бахатын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документты номхыгъд мыхуыр ӕрцыд горӕты администрацийы официалон сайтыл. Бӕлвырд информаци райсӕн ис хайадмӕ бахатгӕйӕ дӕр. Любой из вас может подойти и взять напечатанный перечень документов, где 8 пунктов. И в основном все вот эти справки, которые здесь нужно собрать, они в здании администрации города собираются. Помимо тех, которые касаются непосредственно адресной справки и справки с места работы. И, конечно же, вот здесь вы будете указывать новый состав семьи, который берется здесь же, в здании администрации. Ходить долго не надо, поэтому убедительно еще раз просьба. Учтите, что у вас всего лишь 2 недели, заканчивается перерегистрация. Рады чи лӕууы, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ документтӕ ногӕй бацӕттӕ кӕной фыццӕгӕм маймӕ. Коцты Зӕринӕ, Козыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Республикӕйы стӕм разындзӕн цардагон лӕггӕдты кусӕг специалисты ӕххуыс кӕй нӕ бахъуыд, ахӕм адӕймаг. Уыдонӕй иу хай кусы модӕты ательейы бӕстыхайы. Уый арӕзт ӕрцыд 60 азӕй фылдӕр размӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ агъуыст ивд нӕ уыд. Ацы бонты ӕрывнӕлдтой ательейы бӕстыхайы агъуыст ивынмӕ. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1916 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ ӕмбӕрзт ивд никуы ӕрцыд. Бӕстыхайӕн 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ йӕ ӕрдӕг ныппырх, тӕдзын райдыдта йӕ ӕмбӕрзт дӕр. Фӕлӕ цӕрджыты хъуыд хилдасӕджы, косметологы, хуыйӕджы, дзабырхуыйӕджы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыстуат дарддӕр дӕр кодта ацы лӕггӕдтӕ. Здание в отеле уже сколько лет оно требовало ремонта, именно крыша тынг ӕвзӕр состоянии уыди, мӕнӕ фӕндыдис ӕмӕ араивӕм, фӕлӕ нын фӕрӕзтӕ нӕ уыди. Мӕ ботымбыл кодтон фӕрӕзтӕ, сӕмӕй араивӕм, мӕнӕн лӕппутӕ дӕр баххуыс кодтой, мӕнӕ брикодотӕ кӕсытӕ нӕувӕры босыдысты, кӕсытӕ дзыгъдофтӕ, фӕлӕуджыстӕм ӕхсай фӕрӕзтӕ дӕр, баххуыс ын кӕнджыстӕм мухтармӕ, саразут. Баххуыс нын кодта также мир города. Алан Григорьевич яшарам бирӕ техникаӕн фӕкости зогъта, шидайтар техника хъӕудунӕм сфӕкӕсджынӕм ныздар баххуыс кӕнджын ӕфорсмӕ балӕвджынӕм. Куыстытӕ бакӕнын сӕ зӕрды ис къуырийы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ архайынц куыстытӕ афоныл фӕуынмӕ. Рывнӕлдтам кусын черенӕртӕ мӕнӕ погодата не позволяли, конечно, фӕлӕ ирын уже мӕнӕ гыццыл рабунтӕ кодтам, ям рывнӕлдтам. Булостам. 850 квадрату. 850 квадрату мӕ цускойвӕртӕ уже елзенешту, шидӕртӕ сорстуй. Мӕ сорожджысты. Ирын кӕд погода джӕбӕхы уӕд зогътуйстуйӕ иу къуыримӕ фӕуджысторст. Республикӕйы цӕрджытӕн цардагон лӕггӕдтӕ чи кӕны, уыдоны хсӕн ис паддзахадон унитарон куыстуат цӕрджытӕн цардагон лӕггӕдтӕ кӕнын дӕр. Йе сконды сты цардагон лӕггӕдты хӕдзар, модӕты ателье ӕмӕ дзаумӕтты химикон ӕгъдауӕй сыгъдӕг кӕныны лӕггад. Модӕты ательейы сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодтой цалдӕр хатӕны, фӕлӕ йӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕной, уый фӕрӕзтӕ сӕм нӕ уыд. Роифтам, огушкота роифтам. Нӕхи фӕрӕзтӕй огушкота кусджытӕ сӕхуыдтӕг дӕр фӕкуыстысты, сӕхуыдтӕг дӕр нын баххуыс кодтой, бирӕтӕ сӕхуыдтӕг сӕ огушкота сӕ дуӕрттӕ роифтой, нӕхуыдтӕг дӕр сын мӕнӕ второй этажы роифтам огушкота, входной тӕ, фойетӕ сарӕзтам, дыууӕ пролеты сарӕзтам, дыууӕ коридоры, уӕлейӕ, фӕлӕ уыдон хорз сты, конечно, кӕй сӕ сарӕзтам, цъусгай-цъусгай, фӕлӕ главный у Гриша. Цардагон лӕггӕдты хӕдзар ӕмӕ модӕты ательейы ӕрмдӕснытӕ цалцӕг кӕнынц аудиоаппаратурӕ, телевизортӕ, уазалгӕнӕнтӕ, сылгоймӕгтӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн уӕлӕдарӕс хуыйын, маникюр ӕмӕ педикюр аразын ӕмӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕ. Цӕрджыты цардагон лӕггӕдтӕ кӕныны хайады кусы 55 адӕймаджы онг, ӕххӕст кӕнынц хицӕн хуыз лӕггӕдтӕ ӕмӕ иууылдӕр кусынц ахӕм миниуӕгмӕ гӕсгӕ. Нӕ куыст адӕмӕн хъуамӕ хӕсса ӕрмӕстдӕр пайда. Черкъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хеитӕ хъӕумӕ ввахс цардӕуӕд рагон ингӕнтӕ. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ уым цы мӕрдты стӕджытӕ ссардтой, уыдон ныгӕд ӕрцыдысты цыппӕрдӕсӕмӕй ӕвддӕсӕм ӕнусмӕ. Цалынмӕ нӕ исӕн къорд уым уыд, уӕдмӕ дзы разынд фондз адӕймаджы стӕгдары. Уыдон иуылдӕр ӕрӕмбырд кӕндзысты ӕмӕ сӕ экспертизӕмӕ арвитдзысты Уӕрӕсемӕ. Фактически могильник средневекового периода с включениями погребений из каменных ящиков и прямо грунтовые, без каменных ящиков. Но с каменные ящики составной это из андезита базальта. Значит, здесь каменный ящик то из Мы вариант кашу. Сейчас, судя по костям фаланг, наблюдается скорченность. Но скорченность, она не характерна для такого позднего средневековья. Вы в выпрямленном положении кухта, Плохо то, что никакого сопроводительного инвентаря не обнаружено. Когда фрагменты керамики маджи обнаружили мы залу. Куда это сопровождение материала, тогда легче говорить. Если бы как-то предметы были. Никаких предметов нет. Но они не может быть магикандармо. Выдумывать я ничего не хочу. Меня костни прокурор мне обещал, меня оружие там, там на определение. Я имею в виду то, что прокуратуре не касается и милиции тоже не касается самого главного. Это несовременные погребения. Именно хороший период. Аивадуарзджытӕн Советон дуджы зарджытӕн байхъусӕн уыдзӕн концерт Советоны райсом Цхинвалы культурӕйы хӕдзары. Хайад дзы райсдзысты зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Концерт Советон ахӕм номимӕ музыкалон мадзал уагъд цӕудзӕн райсом горӕты культурӕйы хӕдзары. Концерт бацӕттӕ кодтой горӕты администрацийы цур культурӕйы, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы кусджытӕ. Управленийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы советон дуджы комулӕфт. Мне будет очень приятно, ежели мы поддержим этот проект, по которому, наверное, многие-многие жители нашего города, нашего мегаполиса соскучились, потому что советские песни – это те волшебные, которые мы никогда не учили текст, мы просто слушали, они автоматически запоминались. Поэтому будет очень приятно, если нас поддержат жители нашего города. Это будет завтра, 20 апреля. Концерты хайад райсдзысты хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты уарзон зарӕггӕнджытӕ Гуыцмӕзты Георги, Харебаты Вадим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концерты зӕлдзысты советон дуджы зарджытӕ куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл дӕр. Будут участвовать в этом концерте красавицы сборная Южной Осетии по гимнастике, главный тренер, заслуженный мастер спорта Зема Цховребова. Вот, и я буду участвовать в этом концерте. Это все, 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 которые приложили максимум усилий для того, чтобы завтра наш цхинвальский юго-осетинский зритель отдохнул. Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ советон дуджы зарджыты концерт сӕ зӕрдӕ уадзӕнис алы ӕртӕмӕйы дӕр. Азы кӕрон та уагъд ӕрцӕудзӕн иу стыр гала-концерт. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон хардзгонд цӕудзысты хӕрзаудӕн хъуыддӕгты. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Боксы скъолайы хъомылгӕнинаг Гӕджиты Гурам ссис 16-аздзыд боксерты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Анапӕйы. Гурам архайдта 66 килограмм вӕзы категорийӕ. Финалы йӕ ныхмӕлӕг уыд Мӕскуыйаг областы боксер Матвей Варакин. Гурам ма йемӕ фембӕлд февралы мӕйы Санкт-Петербурджы дӕр, уӕд фӕуӕлахиз Варакин. Гурамы тренер Дзигойты Ацӕмӕз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинаджы сӕрмагондӕй цӕттӕ кодта ацы боксеримӕ тохмӕ ӕмӕ сын рауад реванш райсын. Ацы ӕнтысты фӕрцы Гурам ныр Уӕрӕсейы ӕмбырдгонды сконды хайад райсдзӕн 16 азон кӕуыл цӕуы, уыцы боксерты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Фыссӕг, журналист ӕмӕ шахматист Гобозты Валерийы номарӕн турнир шахматтӕй. Уый ссис традицион ӕмӕ ныр уагъд ӕрцыд фӕндзӕм хатт. Цхинвалы уагъд ӕрцыд дзӕнӕттаг Гобозты Валерийы номарӕн турнир шахматтӕй. Ерыстӕ сорганизаци кодтой шахматты федераци, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ паддзахадон университет. Гобозты Валерийӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд шахматтӕй ӕмӕ шашкӕтӕй. Уыд ӕппӕтцӕдисон ерысты призер. 1976 азы та шашкӕтӕй ссис Советон Гуырдзыстоны чемпион. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Гобозты Валерий республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты дӕр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амыдта шахмӕтты сусӕгдзинӕдтӕ, схъомыл кодта бирӕ шахматистты. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй у Георгий йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Битеты Алан дӕр. Ерысты организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕн бузныг загътой Гобозты Валерийы ӕввахс хиуӕттӕ дӕр. Огромное спасибо организаторам этого турнира. Очень приятно, что такой великий, такой талантливый, как Гобозов Валерий Леонтьевич, вот память его посвящается этот турнир. Это пятый раз проводится турнир. Хотелось бы что-то, все это было продолжение турнира много-много-много раз. Я очень благодарен организаторам этого турнира. Большое им спасибо. Ерысты хайад райстой алы кары шахматисттӕ. Ӕдӕппӕт призтыл тох кодтой 23 адӕймаджы. Се хсӕн уыд чысыл шахматист Джыккайты Артур дӕр. Уый ӕрвылхатт дӕр хайад фӕисы шахматты ерысты. Тынг бирӕ уарзын шахматтӕ. Мӕ турнир куы махуыргӕнӕг у Георгий Казбекович. Мӕ тынг ӕхсызгон мын вӕййы, куы зӕгъы турнир нын ис. Мӕ дӕр ацӕуын турнирмӕ. Ерысты хайад иста иунӕг чызг Тыбылты Алана ӕмӕ ерыс кодта сӕйраг призыл дӕр. Уый ацы ерысты хайад райста фыццаг хатт. Я в первый раз на соревнованиях, я довольна своим выступлением. В будущем тоже буду участвовать. Соревнования понравились? Да, очень. Партитӕ иуылдӕр акӕнгӕйӕ хистӕр кары шахматистты хсӕн фыццаг бынат бацахста Саулохты Георги, дыккаг ссис Къодоты Андрей ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Хуыбылты Сослан. Дыууыназон кӕуыл цӕуы уыцы скъоладзауты хсӕн уӕлахиздзау ссис Тыбылты Аланӕ, дыккаг бынат бацахста Тыджыты Арсен, бронзӕ хорзӕх та фӕцис Джыккайты Артуры. Студентты хсӕн иуыл цӕттӕдӕр разынд Къӕбулты Алан. Ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы уыцы скъоладзауты хсӕн та фыццаг бынат адих кодтой Цоциты Ацӕмӕз ӕмӕ Бахъаты Гамлет. Очень приятно, что такое большое количество юных шахматистов у нас появилось за последние годы. Вот подавляющее большинство, если вы обратите внимание, это именно юные шахматисты, подающие надежды. И я хочу выразить благодарность Государственному университету за предоставленную нам возможность, и лично Вадиму Муртазовичу, за то, что у нас есть такая возможность проводить в прекрасном шахматном клубе «ЮГУ» наши турниры. Также хочу поблагодарить Сергея Ивановича Засеева за помощь в проведении этого турнира. И со своей стороны еще могу сказать, что в этом году это не первое наше соревнование, будет еще, в частности, планируется совместно с Россотрудничеством еще один большой турнир в честь Дня Великой Победы 9 мая. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.